Laga nos bai riba lokual ku ta e aspekto di di turismo regenerativo. Turismo regenerativo ta ku bo ta utilisá turismo komo un forsa pa mehorá bo destinashon, mehorá bo ekosistemanan, bo ekosistema marino. Atrabes di turismo tur kos lo mester bira mihó. Bo destinashon riba nivel di naturalesa, riba nivel di komunidat, riba nivel di medio ambiente mester por, tur bo indikadornan mester por mustra un mehorashon. Korekto. Esei ta e turismo regenerativo. Awor den diferente dokumentonan, no ta ta ami ta esun ku a skibi tur e dokumentonan aki, bo tin sentenares di dokumentonan produsí pa Aruba Tourism Authority, pa diferente ekspertonan ku ta bisa ku nos komo Aruba a adoptá un turismo regenerativo. Awor, pa hopi aña esaki ta un prinsipio i ta yega momento unda ku nos tin ku pone e prinsipio den práktika. Awor e minister, tin un minister ku ta ku ta bini Ku ta asumí responsabilidat ta eksigí di dje liderazgo tambe, ta eksigí di dje pasonan radikal pa nos por tuma akshonnan konkreto unda ku ta yega na protekshon di di den e kaso aki nos beachnan i nos bida marino. Manera mi a indiká nos beachnan, nos awanan teritorial, e bida Tur beach? Nos nos sigui nan, sigui nan. E bida marino esaki ta e asset mas importante ku nos tin komo destinashon. Awor, e práktika aki no ta un práktika deskonosí. Si bo mira Tailandia, si bo mira Sint Barts, tur ta destinashonnan ku den nan agenda ekonómiko ta inkorporá un dia di deskanso. Awor, lokual ku nos ta bisa ta, un bia pa luna, awor aki esaki no ta, manera nos a indiká, esaki no ta grabá den piedra ku no por kambia mas, pero esaki ta simplemente un objetivo, un idea ku nos a lansa ei ke hubo ku aki dos aña, pasobra nos ta konsiente ku tin planifikashonnan, ku tin kompanianan akuátiko, ku tin diferente bookingsnan kaba adelantá. Awor nos a bisa, okey, ban tuma un periodo di dos aña, ban prepará pa esaki kon nos ta operashonalisá esaki. Pasobra si bo tuma djesdos dia, di 365 dia pa aña, ta 3% di dianan pa aña bo ta bai dediká na duna bo beachnan, bo ekosistema marino, bo koralnan un oportunidat pa deskansá. I mi a skucha mi bon amigo Frans Ponson indiká ku no tin base sientífiko. Si no tin base sientífiko tin ku duna mi rapòrtnan aki pasobra ami di tur e investigashonnan sientífiko ku mi a wak i si nos pensa bèk riba pandemia, Kon nos beachnan a regenerá? Kon e bida marino haña un oportunidat pa biba bèk pasobra aktividat di turismo ta pone un preshon ariba nos beachnan, ariba nos ekosistema marino? I mi ta kere si nos ta serio pa loke ta trata turismo regenerativo, pa konservashon i protekshon di lokual ku nos ta rekursonan natural, si nos kier, den mi perspektiva, si nos kier kuida nos beachnan, nos bida marino pa generashonnan ku ta bini, Nos mester por tuma akshonnan konkreto awor. I nos tin ku tuma esaki mas ku klaro responsablemente i esaki ta lokual ku nos a hasi tambe. Nos a lansa e idea pa duna nos bichnan un dia di deskanso, un bia pa luna. Nos a hasi tambe diferente kalkulonan i den e kuadro aki nos a bisa okey nos ta bai drenta den e diálogo ku nos diferente stakeholdersnan pa wak kon nos ta bai operashonalisá esaki. Pasobra e dia di deskanso aki. Kisas loke nos a bisa ideal ta ku no tin bishita na beach, no tin aktividatnan di watersport, no tin krusero, pero si lokual ku bo ta bai hasi, nos kier enrekesé nos herensia kultural. Kemende kisas e dia aki ta bira un dia kargá ku aktividatnan den nos komunidat, na restorantnan, na sentro di barionan, den diferente barionan. Bo ta bai organisá e dia aki den un manera unda ku e dia aki ta bira un dia nashonal Cultural unda cu turistanan por probecha y goza. E no ta bira un dia perdi, pasobra e ta bira un dia unda cu nos comerciantenan, e doñonan di restaurant, bo ta bay tin diferente microempresarionan, bo tin diferente eventonan den tur skina di nos pais.